suara-suara aneh yang sempat terdengar di dunia. The Hum. Merupakan suara berfrekuensi rendah yang telah terdengar di beberapa wilayah, dan suara ini pertama kali ditemukan pada tahun 1960 dari Kanada hingga Meksiko, Skotlandia, dan Selandia Baru. Sebagian besar orang yang mendengar suara ini mengatakan bahwa suara ini seperti suara sebuah truk yang sedang berhenti dan akan terdengar lebih jelas di malam hari. Seorang geosaintis, David Deming, mengatakan suara tersebut mungkin berasal dari transmisi radio very low frequency yang digunakan oleh kekuatan militer. Dan dari penelitian yang lain juga ada yang mengatakan suara ini berasal dari fenomena terestrial atau geologis alami. Namun sampai sekarang belum ada yang mengetahui pasti suara apakah ini sebenarnya. Skyquake. Suara ini terdengar seperti sebuah ledakan yang berasal dari langit. Namun, tidak seperti suara gemuruh petir. Suara ini lebih seperti dentuman atau ledakan. Suara ini sempat terdengar di beberapa wilayah di Indonesia akhir-akhir ini. Suara ini dikabarkan berasal dari erupsi anak Gunung Krakatau. Namun, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi membantah hal tersebut. Karena fenomena ini kerap terdengar di beberapa negara, banyak hipotesis yang bermunculan mengenai asal suara ini. Seperti ada yang mengatakan penyebabnya berasal dari pesawat militer yang melesat dan menembus kecepatan suara, dari saluran listrik bertegangan tinggi, radiasi elektromagnetik, saluran gas bertekanan tinggi, atau perangkat komunikasi nirkabel. Namun para ilmuwan lebih mempercayai fenomena ini terjadi akibat gelombang radio dan aktivitas matahari. Tapi tetap saja tidak ada yang bisa menjelaskan dengan pasti dari mana asal suara ini. The Loneliest Whale 52 Hz. Para peneliti berspekulasi bahwa suara itu berasal dari hewan yang mungkin cacat atau hibrida, seperti keturunan paus biru dan paus sirip. Dilansir dari grid.id bulan Januari 2017, paus kesepian ini pertama kali ditemukan oleh seorang peneliti biota laut
yaitu Dr. William Watkins. Saat itu, Dr. Watkins sedang mempelajari siklus perkawinan paus bungkuk dan paus biru di Samudra Pasifik. Saat tengah mempelajari frekuensi suara nyanyian paus jantan selama musim kawin, tiba-tiba ia menangkap suara paus yang berbeda dari paus yang lainnya. Anehnya, tidak ada satupun paus lain yang merespon suara tersebut. Peneliti menduga perbedaan frekuensi suara tersebutlah yang membuat paus lain tidak dapat membalas suara paus itu, yang menyebabkan akhirnya paus itu sendirian tanpa kawanan. Sekian dan terima kasih.